Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Amar Skala Top Channel. Hari ini saya akan memberikan tutorial mengganti SSD dari laptop Lenovo ThinkPad X1 Yoga third generation. Laptopnya seperti ini, warnanya hitam, ada tulisan X1. Lenovo ThinkPad X1 ini Yoga termasuk spek grade tertingginya Lenovo. Jadi dikenal tipis, ringan, kuat, awet, handal, bisa untuk multitasking, tapi bukan untuk gaming karena ini bukan spek gaming. Tidak ada VGA eksternalnya. Ini masih pakai Intel UHD. Laptopnya ini adalah Core i7. Seperti ini touchscreen ya, atau touchscreen. Jadi ada ininya, ada pen stylusnya. Oke, kita langsung bongkar. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ya. Ada 8 baut ya. Kita bongkar satu-satu. Bukarnya harus sampai kendur ya, sampai ringan, sampai kendur, walaupun nggak terangkat, tapi yang penting kendur. Kadang ada yang bautnya bisa terangkat ya, bisa keluar gitu. Ada yang terkadang masih nempel di casing luar tuh, tidak apa-apa, yang penting kendur. Kendur. Kendur semuanya. Ini adalah casing luarnya, hati-hati. Biarkan tetap nempel ya, jangan dibalik, khawatir nanti jatuh, hilang, atau mungkin bisa tertukar ya. Ini adalah bagian spare part daripada Lenovo ThinkPad X1 Yoga third generation ya. Ini seperti ini. Ada baterainya besar. Jadi Lenovo itu memang dikenal baterainya juga kuat karena kapasitasnya besar. Ini 3415 mAh ya, 17,6 volt. Ini bisa di atas 3 jam ya. Kita ganti. Ini adalah bagian speakernya, 2 speaker, right sama left, kiri kanan stereo. Baterai, ada baterai CMOS untuk jam tanggal tahun. Kemudian ini ada bagian, ini ada soket baterainya. Ini ada soket baterainya. Ada soket baterai. Kemudian ini ada WiFi, kartu WiFi card. WiFi, ada kipasnya kecil. Kemudian ini
prosesornya. Bisa jadi ini prosesor sama VGA nya Intel itu nyambung di satu chip ya. Jadi kenapa kok tipis? Karena terkadang yang menyebabkan tipis itu pertama memang generasi baru, dua teknologinya baru, sehingga hubungan sama arus dan tegangan juga rendah. Kemudian chipsnya itu jadi satu antara VGA sama prosesor. Jadi kalau prosesnya rusak ya VGA nya rusak, prosesnya rusak. Dan kalau sudah rusak ininya agak repot ya, mungkin untuk balik lagi sulit. Nah, kalau rusak ini biasanya sudah dibiarkan saja ya, percuma untuk diperbaiki juga, ganti laptop. Ini adalah bagian SSD nya pakai M2 NGFF ya. Di M2 NGFF itu lubangnya dua ya. Kita bongkar sini. Jadi NGFF itu kakinya ini lubangnya ada dua. Kalau NVMe cuma satu. Dan ini yang 2280, ada yang 2260 agak pendek. Ada yang M-SATA itu pendek, lubangnya ininya ada dua. Kalau satu ini cuma ininya lubangnya dua, ini M2 NGFF ya, M2 SATA. Ada yang satu lubang, yang terbaru NVMe. Ini kapasitasnya 256 GB. 256 GB. Ini akan diupdate. Diupdate menjadi akan diupdate menjadi 1 tera. Ini mereknya ya rahasia ya, karena ini bukan iklan ya. Ini 1 tera 1000 GB, ini 256 ini 1000 GB 1 tera, karena terkadang itu cepat habis ya. Ini sebagai ini harganya sekarang sekitar 1,5 juta ya. Jadi SSD sama RAM ini lagi pasokannya langka karena banyak pesanan dari AI ya. Jadi AI itu membutuhkan penyimpanan dan memori yang besar, sehingga banyak terakumulasi ke sana, banyak dipakai di AI, akhirnya jarang laptop PC akhirnya jadi mahalnya. Ini kita pasang sini. Masanya jangan kebalik ya, di posisi yang ada mereknya ini, yang ada stikernya di atas. Terus bautnya juga di lubangnya ini harus pas ya, jangan sampai kelebihan. Nah, harus pas. Setelah kita tutup kembali, sudah casingnya kita pasang lagi. Sudah kita buat kembali, kita kencangkan lagi, kita kencangkan sampai sesak ya, sampai bahasa Jawanya seret ya, sampai seret ya. Nah, sampai seret, tapi jangan terlalu kencang-kencang, khawatirnya nanti ada dudukannya patah, nanti malah repot ya.
ini sudah rapat, pastikan rapat semua, diperiksa lagi. Nah, sudah rapat ya. Nah, hasilnya rapat, nempel, tidak mengkang, tidak miring. Sudah semuanya ini. Ini bagaimana penggantian SSD M2 NGMF di laptop Lenovo ThinkPad. Sekian, terima kasih sudah menonton, semoga sukses, lancar, sehat selalu. Salam sambil pedas, bersama belajar sampai cerdas. Terima kasih sudah mantengin, like, subscribe, share di Amarska Laptop Channel. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.